Туризмы райрӕзтыл ма дзурынц Уӕрӕсейы ӕхсӕнадон палатӕйы сообщество, зӕгъгӕ, форумы. Сарӕзтой йӕ Дзӕуджыхъӕуы. Цы программӕтыл цӕуы ныхас, уыдон тынг цымыдисаг сты. Сарӕзтой интеллектуалон хъӕзтытӕ. Архайджытӕ сӕ зонындзинӕдтӕ ӕвдыстой Кавказы рӕсугъддӕр бынӕтты зонынӕй. Абон та сын уыд пленарон ӕмбырд. Архайдтой дзы Уӕрӕсейы ӕхсӕнадон палатӕйы секретарь Валерий Фадеев, республикӕйы сӕргълӕууӕг Битарты Вячеслав, республикӕйы ӕхсӕнадон палатӕйы сӕрдар Нина Чеплакова ӕмӕ Уӕрӕсейы туризмы къабазы минӕвӕрттӕ. Уӕ зӕрдыл уын ӕрлӕууын кӕндзыстӕм, форум сообщество саразынц Уӕрӕсейы алы горӕтты 2015 азӕй нырмӕ. Цӕгат Ирыстоны цӕуы фыццаг хатт. Архайынц дзы 40 адӕймаджы. Туризмы райрӕзты фӕдыл уал сарӕзтой дискусситӕ, стӕй дӕсныйадӕвдисӕн ахуыртӕ. Эксперттӕ радзырдтой, регионы туристон авналӕнты тыххӕй. Мадзаларазджытӕ куыд зӕгъынц, афтӕмӕй форум цымыдисаг ӕмӕ пайда уыдзӕн. Задачи по развитию сферы туризма в республике планомерно решаются. Составлена программа развития туристической отрасли, где приоритетным мы для себя поставили создание курорта, горнолыжного курорта Мамисон. Этот курорт был определен для республики приоритеты, были вложены определенные средства, практически инфраструктура готова. Ацы хъуыддагыл ивгъуыд азӕй нырмӕ дзурӕм. Цӕгат Ирыстон ацы проекты номхыгъдмӕ бахастам. Уый фӕстӕ та йӕ айстой. Уый раст нӕу. Уӕрӕсейы министрады минӕвӕрттӕ куыд зӕгъынц, афтӕмӕй араздзысты конкурстӕ. Мах Цӕгат Ирыстонмӕ не ргом раздӕхтам, баххуыс ын кӕндзыстӕм.